Wracamy do walk na gali Silesian MMA 20. Adam Stachura, Czaja Boxing Club i Remigiusz Gross, Boxing Team Gross. 34-latkowie. Adam 182 cm wzrostu, 176 po stronie Remigiusza, waga praktycznie ta sama. Jest to formuła cage boxingu, a więc znowu możemy spodziewać się bardzo mocnych grzmotów, tym bardziej, że kategoria wagowa skoczyła na nasz 88 kg. Adam Stachura, debiutant dzisiejszej walki. Oczywiście Remigiusz Gross, 3 wygrane i 6 porażek. Zobaczmy, jak ta walka będzie wyglądała dzisiejszego wieczoru. Obaj wkroczyli do klatki, nastawieni bardzo bojowo. Sam jestem ciekawy, jakie będzie rozstrzygnięcie w tym pojedynku. W poprzedniej walce Oliwier Juszczyk z Danielem Wojańczykiem ruszyli na siebie od samego początku. No a zobaczymy, jak będzie teraz właśnie w tej walce wieńczącej galę Silesian MMA 20, a już później po tym danie główne MMA Atak 5. W narożniku Adama Stachury popularny zawodnik fejmu Arkadiusz Tańcula. Gotowy? Gotowy? Przemysław Niedziałek rozpoczyna ten pojedynek. Na razie spokojne badanie z obydwu stron. I Remigiusz Gross rusza ostro do przodu. Chaotyczna. Oj, bardzo mocne ciosy w wykonaniu Remigiusza Grossa. Ale tam ciosy ważą oczywiście. Tak, to już jest 88 kg. Kolejne ciosy spadają na głowę rywala. No właśnie, to jest cage boxing. Tu samą gardą się nie obronimy, jeśli nie będzie tej pracy ciałem. Break! Bardzo Ruchy. mocne tempo tej walki. Jeżeli tak panowie dalej będą szarżować, to tego tlenu nie wystarczy na zbyt długo. Tak, tutaj czuję tak, jakby Remigiusz Gross nastawił się na zakończenie tej walki przed czasem. Ostatni pojedynek toczył w 2023 roku. Przegrał z Mateuszem Golą na Silesian MMA 12, ale tu jest całkowicie inna formuła. Boks! Cały czas Remigiusz Gross szedł do przodu. Tak. Mocna wymiana ciosów. I kolejne ciosy spadają na głowę. Ła, mamy Do korpus, jest neutralnego! wątróbka. Stan neutralny! Raz, Mamy liczenie. 2, 3, 4, Sam jestem 5, ciekawy, jak właśnie 6, takim tempem, tą 7, natarczywością Remigiusz Gross 8, wytrzyma kondycyjnie, no bo 9. jeśli nie da zakończyć się przed czasem Adama Stachury, no to będzie miał później ciężko. Tak jest, ale jeszcze jak widzimy, nie wygląda tak źle. Znowu ten prawy prosty. Kolejny który prawy rozpoczyna, prosty. tak. Widzę, że ten prawy jest bardzo, ale to I znowu wątroba. Wątroba. Mamy kolejną wątrobę i kolejne liczenie w tej walce. 2, No teraz jak wątroba jest naruszona, to tylko lekkie muśnięcie już. Dokładnie, dokładnie. Kto wątrobę dostanie, to wie, czym to się je. 8, Tak jest. Ale jeszcze mamy. Bomba działająca z opóźnieniem. No i czy Remigiusz Gross doprowadzi to do końca? Bardzo. Lewy Tak. ląduje na twarzy rywala. Kolejny lewy, Mamy który trzecie liczenie. wsadził. Tak. I tu chyba będzie koniec walki. 4, Trzecie liczenie. 5, Są tu chyba zasady normalne z pięściarstwa. 7, 8, Oj, nie wiem. 9. Akurat 10. Koniec, tak. tak. Koniec pojedynku. Bardzo szybka wygrana Remigiusza Grossa. Adam Stachura Już. nawet nie wiem, czy zadał jeden cios swojemu w rywalowi. pierwszej rundzie 2 knockdowny, 2 liczenia, 2 3. razy wątroba, 3, przepraszam. No naprawdę, Remigiusz Gross tutaj, wielkie brawa, wspaniałe zwycięstwo. Przenosimy się do oktagonu.